ja imeteesündinud ehk siis Barnevel mängis täpselt nii palju kui vaja oli, et Manfred Bilderlist siis jagu saada ja kuigi sakslasel olid omad momentid, siis tõenäoliselt ikkagi see raske kohanemine selle suure lavaga pisuta mängu ära rikkus. Vaatame, mis ütleb Barnevel. If you like a football stadium like this, 22,000 players, first game on, yet you had to adjust a bit, you know, at the end, 85, which is really poor. But, yeah, to be honest, what can you do better than a 6-0 win, you know? ...3, and then maybe you win 6-3. So, at the end, 6-0, and move forward to the second round. The second German Darts Masters, but in a different place, what would it be like to win here? Sorry? Second German Darts Master, but for you to win in a place like this, it'd be special, wouldn't it? Of course, for everyone. You know, this is amazing. You know, I went up here, you know, when there was no crowd in. I'm looking. This can't be real, you know. 22,000 players, people come in here today. Amazing. It's a bit early now, but I'm pretty sure about 8 or 9 in the evening, this place will be packed, and it will be the best place ever to perform on this stage. Yeah. No nii, lühidalt kokku võttes. Ka Barneveldil oli, ütleme, esmakordne kogemus jalgpallistaadionil noolt püsata. Et tegemist ju sellise jalgpallistaadioniga tegelikult ka on. Oma keskmisega ka rahul, mul loomulikult ei olnud, aga 6-0 on 6-0, et mis seal vahet on. Jah, teises ringis oled ja see on nagu eesmärk oma, et teises ringis panused tõusevad, vastased lähevad ka vähe kangemaks. Aga küllab see, jah, selline, ma ei kujuta ka ette, et ega seal lava ja kõik see ju kajab ja on sükkane teistmoodi atmosfäär kui ütleme tavaliselt, kuigi ütleme see Londoni O2 areena on ka üsna selle suures mõõdus ja rahvas palju, aga siin on tõenäoliselt vähemalt on õhku, mida hingata. Ma usun ka, et seal sellest tavapärast ruumipalavust vast ei ole. Teisest küljest suur saal tuule tõmbuselt tekida, ehk siis see, mis noole mängijaid palju siit väga häiritab. Oh jah, selline asi on, olen kord Soomes liiga võistlustel mänginud niimoodi, et soojus punkt võtas otse näkku, nii et see oli ikkagi päris masendav kogemus, aga raske oli mängida. Aga samas kõigil olid võrdsed võimalused. Aga see selleks, elu läheb edasi ja järgmine match siis meil tulemas on ja nüüd on siis kohe kõvasti muutu selles mõttes, et hoopis teised generatsioonid tulevad meie ette. Niko Kurz, 97. aastal sündinud ja tema on nüüd selline mees, kelle kohta on ei oskagi nagu midagi muud, sai otsitud informatsiooni, aga ainukene, mis teada oli, et kvalifitseerus Saksa Superliiga kaudu nüüd siis sellele üritusele siin German Sarts Mastersile ja tegeleb noolemänguga aastast 2006. Ja hetkel rohkem tema kohta ei mõistagi midagi öelda, aga vaatame, need noored Saksa poisid näitasid World Cupil Schindleri ja Hoppi näol, et milleks nad tegelikult võimelised on. Üldjoontes noored tikkuvad tulema lavale ja lendavad kohe teiega peale, et ei karda midagi. No neil ei ole põhjust veel karta midagi. Et fakt on ka see, et ega keegi nendele mingisuguseid kohustusi nii moraalseid kui füüsilisi peale ei pane, et sa oled eesmärgiks võtnud omale siia turniirile pääseda, sa oled selleks kõik teinud, sa oled võitnud mingisugused vastased terve pika nimekirja ilmselt ja järelikult sa oled selle koha välja teeninud. Kuidas nüüd siin ja praegu õnnestub, see selgub lähema paarikümne minuti jooksul. Aga nüüd vastane. Ära
varasemalt mainitud maailma meistrivõistluste poolfinalist. Ja Phil Taylorile lõpuks kaotas ja langes võideldes, tuleb niimoodi öelda, et saapad jalas. Pisut jäi kas kogemuste pagasist või rammust siis selleks hetkeks puudu, aga ka pärast seda on teinud päris korralike esitusi ja ma usun, et temast me saame kuulda veel küll ja küll. Et vaevalt MM nüüd selliseks luigelauluks jäi. Ja ka tema on öelnud, et tema jaoks on ka see German Sports Mastersil osalemine selline omaette sündmus, et no tõepoolest, et pole jalgpalli väljakul kordagi siiamaani saanud üles astuda. No siiamaani vist, kes on saanud, need on jalgpallurid. Et tõenäoliselt, jah. Ja kui meenutada näiteks eelmise aasta Dubait, ma mäletan, seal oli ju lausa tähistaeval mängiti, oli lahtine lava, kus võistlused toimusid ja seal lendas igasuguseid tüükeid putukaidki aegajalt ringi, nii et seal jälle omaette kogemus. Ehk siis PDC on tegelikult pannud ikkagi väga korralikult käima selle noolemängu kui sellise promomise ja noh, meie kahjuks ei saa objektiivsed olla, kuna me ise asja sees oleme siis subjektiivselt, siis noolemäng on tegelikult võrreldes siin, ütleme ka kümnekonna aasta taguse ajaga ikkagi meeletult kandepinda juurde võitnud. Ja mäng algab. Väga ilusa viske liigutusega. Keha hästi paigas ja noore mehe kohta ikkagi väga hästi nagu keha hoiak on. Aga nagu ütleb üks noolemängu elav legend Bobby George ühes videos või ühes saates, mis oli noolemängu tutvustamiseks tehtub, siis see vahet ei ole, sa võid nüüd visata ükskõik, mis moodi see käsi käib, kui sa pihta viskad. Aga noh, teatud sellised füsioloogilised asjad ikkagi on, mis sulle selle soorituse kvaliteedi ja stabiilsuse annavad. Vahepeal sootis Kurz ka 140 juba hakkama saada, nii et... Et siin on vastas seisu küll ja küll. Võtab paikselt hoog üles. Ja väga korralikult. Ma arvan, et Lewisel saab olema natukene tegemis siin. No korralik vastus tuli ka õigel hetkel, aga vaatame nüüd, kuidas on tuubli tavamisega. Ja olemas. Ja 6-1 Saksa versus muu maailm. Ja keskmised on ka väga tugevad. No, Nico Kurz 108, Kurz oli 110. Ja tubliga tõmbas natukene maha selle, aga ei, väga algus on igal juhul palju tootav, et saame näha, mis siit veel välja koorumus on. Six.
tuleb. Keha hoiak on Kurtsel tõesti vähemalt Lewis omaga võrreldes tunduvalt parem, et ei viske hetkel ei tõmble väga ja... Jah. Keha püsib paigal, võtta isegi pea ja kuidagi no, väga, väga hästi on just see viske asend ära õpitud. Ja vähemalt hakatuseks tundub, et Lewis on saanud omal igal juhul väärilise vastase. No, viimasega päästis selles mõttes olukorra, et ikkagi võimalus nüüd jääb, kui Kurz ei lõpeta. Tribla 18 ei tuld. Läks natukene nahkase teine nool. No, arvas, et Lewis on seda mängu alustanud, siis ta on ikka juba hädas. Juba hädas, jah. 57. Nico Yukar 74. Nii. Ja on tehtud. Ja 2-0. Põhjust oli naeratus näole manada. Väga, väga uhkelt on... Noor sakslane, kelle kohta me ei osa midagi öelda, ma arvan, et me edaspidi saame siit juba ühe memuaari ehk kätte, mida rääkida. 44. Vähemalt ei paista mingit aukartust välja siit. Nagu pisut oli Manfred Bilderil vist ikkagi kuklas seal tunda, et ta sai nagu aru, kellega ta mängib. Mida ei saa talle loomulikult ka ette heita, sellepärast, et on õnnestunud endalgi Barneveldiga mängida ja midagi teha ei ole. See on siukene natukene paha tunne. Kurz sai muidugi kohe mängu käima ka. Bilderil läks ikka tükk aega ja, paar mängu. Kui skoorid hakkasid ka tulema ja duubel vedas lõpuni alt. 40. Aga pigem on jah, Lewis praegu püsti hädas oma sooritusega, et ei ole seda head tunnetal. Kuigi peab ütlema, et ega sellise ülesajaste skooridega kumbki mees nüüd väga ei liialda. Nico Kurzil 3 plus 2, ehk siis 100-140 plussid ja vastasel siis J.Lewisil 2 ja 1. Et siin nüüd natukene läks Nico Kurz veel eest ära selles osas, aga teame, skoorid on suht sellised keskmised. 83. Nico Yurikar 117. Nii, ja tuubel 20. 77. Ja 3-0 tuublile vähemalt Kurzil. Jah, Lewis saab hetkel ainult pinge alla panna, aga praegu ei taha seegi õnnestuda. No, nüüd õnnestus vähemalt nii palju, et jäi variant. Aga 3-0. Ai. J.Lewis 116. Võttis korra küll tagasi keskendus, et visata, aga... No üsna lähedale sattus. Et ei jäänud see tuubel väga kaugele. Lewis oma võimaluse muidugi esimese noolega ka rikkus ära. Aga nüüd on igal juhul lähemal. J.Lewis
kaks head markerit, aga need on vist pisut ette ka jäänud. Aga tuli kolmandaga ära ja 3-0. Mahtus sinna alla ikka ära. Ja saal rõkkab rõõmust. On põhjust oma kaasmaadale selle kaasa elada. Lewis on nüüd mängu tagasi saamiseks paari sellest head õnnestumist vaja. Jaa. Sest mida edasi, seda raskemaks see asi läheb, et hakkab ju vaikselt rõhuma ka endal see ebaõnnestumise tunne, et no mis see on, et ei saa pihta. Kõige nooled on ka väga risti-resti juba vahepeal. Jaa. Aga Kurz teeb filigraansed tööd. Ei saa ühtegi paha sõna öelda. Vahest muidugi annab tunda see ka, kui üritad liiga palju. Ja, no, eks Lewis peab ka õigustama oma seda kohta siia World Seriesele saamist ja väike siuke kohustus on ka. Pinge on kindlasti, jah, Lewis õlgadel. Kurz on juba võitnud, et ta sinna turniirile jo, sai. Igal juhul. Ja mis veel parem oleks, kui siit veel jackpot ka ta saaks, et saaks mingi suure mehega pärast kokku, et vaatame kohe, kellega ta kokku läheks. Gary Anderson näiteks oleks üks variant. Vastane tuleb Gary Anderson, Gabriel Clemens. Sellest paarist. Aga Lewis näitas ikkagi, mis puust ka tema tehtud on, et ei ole midagi. Et naljalt ikkagi alla ei anna. Ja, aga sama selleks pidi korraliku check-outi viskama. Jah, ja 15 noolt. See on juba selle taseme juures selline normaalne. Kas nüüd pääses sellega siis ka paisu tagant nüüd minema, et see üks õnnestumine võib anda tohutu sellise emotsionaalse laengu, et siit noh, pinged maha ja saad rahulikult nagu mängida oma mängu. No, samast tal jälle võitmiseks on nüüd Kurtsi vaja kaks korda murda. 60. Ai, hakkab eksima pisut. Et esimene selline hea hoog, kas nüüd hakkab vähe raugema. 96. Noh, muidugi ega see lihtne ei ole ka, kui sa oled 3-0 ees, et siis... Et hoida seda hoida punkti just. Üleval, jah. No, ei hullu. 100. Väga ei näita emotsioone ka, et oleks midagi hästi või midagi halvasti. Ehk siis täiesti ilusti keskendunult mängib ja tibusid loetakse pärast matsi. Ega ennem ei olegi mõtet neid emotsioone väga välja näidatagi, kui võimalik on. 60. Aga seda on palju lihtsam siit öelda, kui ütleme ise mängides seda juhendit täita. No nii, palju jääd puudu esimeses 180. Lewisel. Jaa. Ei tulnud. Oli vaja triplat ja siis tuubel 18, aga... Pool tehtud. Vaatame, kas nüüd Lewis õnnestub siin
sama edukalt. Ja kätte sai, murre tehtud. Kasutas hästi esimese tublinoole ära, et väga hea marker oli. Ja. Ja nüüd hakkab vist vaikselt J.Lewis näitama oma tõelist palet. 3-0 keskmised aga nüüd täiesti võrdseks läinud 84 peal seal. Jah. No samas on, ei saa veel kummalegi poole öelda, et mingisugune kaldumine kuskile poole on, ehk siis hetkel ma ütleksin, et täiesti vastased väärivad teine teist. Nii. No nüüd tuli ja super tihedusega. Ilus vastus Kurtsi poolt. Nii. Ja tuubel 16. Ei tulnud teist üle sajast. Check outi. Kurtsi võimalus 150. Praegu ma olen nende mängus nagu tähele pandud, et tubli viskad kui eksitakse, et on need väga napid. Võrreldes selle eelmise esimese mänguga. Jaa. Seal ikka visati tuublisti ka palju kaugama. Päris korralikult mööda, jah. No nii, Lewis 3-0 ja tuubel 16, et viigistada ja viisab esimesest. Kas nüüd on massiv comeback? Et 0-3 seisust on saanud 3-3. Et igal juhul hetkel on Lewise aktsiat natukene kõrgemalt noteeritud, kuna ta sellisest päris karmist mahajäämusest on nüüd kenasti viigini jõudnud. Et siit on parem edasi minna kui see, et sa oled 3-0 ees olnud ja vastase järgi lasnud. No, Lewis sai sellest alguse krambist tõenäoliselt üle. Ja Kurtsile tundub, et on reaalsus kohale jõudnud. Jah. No, siin ilmselt ka selle esimese emotsiooni najal ja hea tunne oli alustada ja kõik nagu klappis ka. Aga võt siis ongi, et kui tuleb see argipäev ja et on vaja pingutama hakata, et siis kipub see kvaliteedi vahe välja lööma just nende tipumeeste ja teiste vahel. 55. Ja ongi 3-0 keskmises ka Lewis Kurtsist hetkel mööda saanud. Vaatame, kas siit... No siit korralikult parandas oma numbreid. Nii. Ei tulnud teist. Aga hea töö sellegi poolest. Lewis jälle vajalik ülesajane checkout. Aga miks ka mitte? 60 esimene nool annab juba hea maitse suhu. Ei. Esimene nool läheb sinna ühte samas saukud on veidi välja. Veidikene välja. No nii, Kurtsil nüüd. Väga oluline moment. Ja on olemas. Täpselt raadi alla. Täpselt. Aga kirja läheb ja 4-3 Kurts ette läinud. Ehk siis ei ole hullu midagi. Paistab, et vähemalt
närvisüsteemiga noorel sakslasel kõik okei. Mäng on igal juhul põnevamaks läinud. Absoluutselt. Et praegu ei julgeks küll ühte teisele eelistada veel, et kumb mees nüüd eeldata võitja võiks olla. Oo ei, kindlasti mitte, jah. Et mõlemad saavad päris korraliku sellise hakatuse sellele turniirile siin. No nüüd tuli üks nõrks voor ka vahele. Ja nüüd on üle sajaste skooride vahekord ka paremaks läinud selles mõttes, et 15 tükki Lewisel seal hulgas või 16 tükki seal hulgas 180 ja 17 siis vastasel. Ehk päris võrdselt nüüd hetkel liigutakse, mis on ka skoorist näha. No nii, Lewis igal juhul on tüürinud juba lõpetusse oma mängu. Kurz ka, aga 48-3 noolt kõigepealt. Ja läheb samas auku. Ja läheb üsna sinna lähedale, jah. Ja pisut paremaks, aga veel ei puudu. No, kas 146 hakkab hammast peale? Seda korda mitte. No, Lewis ei tohiks nüüd eksida. Ja nii on. Neli-neli ja päris korraliku pinge võtab üles mats nii. Tekib küsimus, kumb enne murdub. No pisut läheb nagu J.Lewis Lewis tõusvas joones. Eeldöö on nüüd hea, et vaatame, kuidas Kurz vastab sellele. Ei see. No, pisut see kõrvalsektor olukorda keerulisemaks tegi, jah. Aga ka Lewis näitab, et mõistab ka sinna visata. 55. Lewis ja nooled on hakkanud alla jälle vajuma. Jah, otsib jälle kolme sektori peale seda õiget tunnetust. No nii, kas tuleb ka sakslasele? Tuli! Maksimum ka kirjas. Ja 83 teha, kui Lewisel veel 249 järel. Ja 60 ei jäta võimalust. Lewis on igal juhul jah, selle hea algus on nüüd maha maganud. Jah. Ai, niimoodi on raske vähendada ka. No nüüd viimasega päästis natukene olukorda. Aga tuvel 18 ja 3-0 peos. On olemas. Ja selline jõnkade hakkas ilusti käima, ehk siis korda mööda
võetakse siin neid seti võite. Ja nüüd on Lewisel, võib öelda, seilt pisut vastu seina või vähemalt on seal tunnetatav juba seal taga, et, et nüüd on igal juhul vaja võita, muidu on tuur läbi. Ja korralik vastus kurtsib siia kohe. Päästev viimane nool, jah. Aga ilusti on Kurtsil esimene nool päris tihti 60, et teised ei tiku järgi küll minema. Jah. Aga küllaltki võrdselt, jah, kui vaadata tal nii eraldi noolte keskmisi, siis 30, 29 ja 28 on siis esimene, teine, kolmas. Ehk siis sihik on nagu isene, sest küllaltki paigas. Ja taas kord. 95. Jätkab selles samas võtmes, et esimisega 60 ja siis midagi kõrvalt. Ai, see oli nüüd korralikult Lewiselt. Lewise poolt hädavajalik. Hädavajalik, täpselt. Ja pisut tagasi hoidlikumalt Kurtsilt. Nii, ja dubbel 16, 1-0. Ja taas kord. Seda korda veel lähemal dublile, aga mitte päris seal. No nii, ühtegi üles ajast check-outi veel ei ole. Kurtsil õnnestund, kas õnnestub nüüd? Ei, paraku mitte. Aga iga viimane jälle. Kas mitte liiga hilja? Saab teada. On teha. Ja 5-5 ja läheb otsustava seti peale. Igal juhul kogu raha eest saame siin vaatemängu. Ehk siis hoopis teises kuust match, kui meil oli esimene. Ja ilus algus Kurtsi poolt. Kui siin närve on igal juhul? Joo. Et 21-aastase noormehe kohta sellisel tasemel mängimiseks on ikka väga hea enesekindlus. Nüüd andis natukene järgi, aga ka Lewise esimene viskevoorju väga õnnestunud ei olnud. Vaata, mis saab edasi. No ühte veel sinna vähemalt. Ja tuli. Veidi mängus tagasi. Jah. Ja kohe tuleb seal samasugune vastus ka ja ilusti arvutatud, 170 alles. Tuleb siis Lewisel, mis seal tuleb? Valus eksimus. Ei saa, ja sinna ei julge visatagi enam, see võib sealt ära pudeneda uhkelt. Aga väga korralikult. Ei, 170 veel ei tulnud. Ma ei saanud aru, mis ta seda kolmandat noolt praegu kiirustas väga. Natukene läks jah liiga hooga. Oleks ta 1.57 veel viskatus 36 all, ehk 18. Nii. 69 veel visata. Jah, peab natuke mõtlema, mida teha sellega. 57 jätab 12, 45 jätab 24. Ja sinna läkski ja väga ilusti välja mõeldud. Ehk siis Kurts on nüüd pandud fakti, et nüüd tuleb see 86 ära visata või. Ja pulsai. Vaatab, mis vastasel ja ega siin valikuid ei ole. Oi! Oi, see oli lähedal.
Ja rahvas annab häälekalt teada, mis ta arvab sellest, aga ei aidanud seda korda. Aga milline mäng sellegi olest? Super mäng, noored sakslased. J.Lewis sai siis oma World Series vitsad, kui tähendab, ta ei saanud vitsu, aga sai väga korraliku kogemuse kohe hakatuseks. Pidi ikka pingutama kogu raha ees. Super match oli. Oli. Väga, väga rõõmustav oli näha, et Saksamaal on sirgumas järgmine Hopp või Sindler või kes iganes sealt veel tulemas on. Nii et siit on loodame, et järgmised matchid tulevad sama lennukad. Teeme väikse pausi.